la main à votre front sera froide d'étoiles, et pas un souvenir de couteau sur les herbes. Non, le bruit de l'oubli là serait tel qu'il corromprait la vertu du sang et de la cendre ligués à mon chevet contre la pauvreté. Qui n'entend que son pas n'admire que sa vue dans l'eau morte de son ombre. J'avais 10 ans. La sorgue m'enchâssait. Le soleil chantait les heures sur le sage cadran des eaux. L'insouciance et la douleur avaient scellé le coq de fer sur le toit des maisons et se supportaient ensemble. Mais quelle roue, dans le cœur de l'enfant aux aguets, tournait plus fort, tournait plus vite que celle du moulin dans son incendie blanc. Je suis épris de ce morceau tendre de campagne, de son accoudoir de solitude au bord duquel les orages viennent se dénouer avec docilité, au mât duquel un visage perdu, par instants s'éclaire et me regagne. De si loin que je me souvienne, je me distingue penché sur les végétaux du jardin désordonné de mon père, attentif aux sèves, baisant des yeux formes et couleurs que le vent semi-nocturne irriguait mieux que la main infirme des hommes. Prestige d'un retour qu'aucune fortune n'offusque. Tribunaux de midi, je veille. Moi qui jouis du privilège de sentir tout ensemble accablement et confiance, défection et courage, je n'ai retenu personne, sinon l'angle fusant d'une rencontre. Sur une route de lavande et de vin, nous avons marché côte à côte, dans un cadre enfantin de poussière à gosier de ronces, l'un se sachant aimé de l'autre. Ce n'est pas un homme à tête de fable que plus tard tu baisais derrière les brumes de ton lit constant. Te voici nu, et entre toutes la meilleure seulement aujourd'hui, où tu franchis la sortie d'un hymne raboteux. L'espace pour toujours est-il cet absolu et scintillant congé, chétive volte-face? Mais, prédisant cela, j'affirme que tu vis. Le sillon s'éclaire entre ton bien et mon mal. La chaleur reviendra avec le silence comme je te soulèverai, inanimé. Le moulin de Calavon. 2 années durant, une ferme de cigales, un château de martinets. Ici tout par les torrents, tantôt par le rire, tantôt par les poings de la jeunesse. Aujourd'hui le vieux réfractaire faiblit au milieu de ses pierres, la plupart mortes de gel, de solitude et de chaleur. À leur tour les présages se sont assoupis dans le silence des fleurs. Roger Bernard. L'horizon des monstres était proche de sa terre. Ne cherchez pas dans la montagne. Mais si, à quelques kilomètres de là, dans les gorges d'Opédette, vous rencontrez la foudre au visage d'écolier, allez à elle. Oh, allez à elle, et souriez-lui, elle, et souriez-lui, car elle doit avoir faim. Faim d'amitié. Tu es mon amour depuis tant d'années, mon vertige devant tant d'attentes, que rien ne peut vieillir, froidir, même ceux qui attendaient notre
Pour continuer à écouter ce livre audio gratuitement, cliquez sur le lien dans la description et vous pourrez l'écouter en entier sans frais grâce à l'essai de 30 jours d'Audible.